golfa i snim, nemoj da gospu. Vidi god golfa crno. Nemoj. I kamione. Da, jaka čovjek, kamioni, ovo što živo jebuje. Prvo tamo posli izolj. Imaš, gledaj šta ima kamiona. Jebova, svi, Zaustavi. Pa da ne vidiš, izvušno. Evo ti, trebamo smo ja i ti pješke. Čuži tu ljudi mogu. Razguli, ajmo. Razguli, rekla sam. Kuullaan, kada Stoon on onnistanut. Ja J. Gorvi on. Hoće li Mirsale? Snimate sa kamerom. Ja snimam on kako sjeći. Snimaj kako jedem, nemoj snimat kako sjeći. Kako jede i kako sjeći. Gledaj kako je mlado, vidio. Vidi rebara, vidi. Stati je, Gledaj. Što rekao onaj Ermin, kako ono kaže? Sila, jel? Sila je, ja. Sila? Ja je sila. Ja Ermina pitam kako si on šuti, kako si Ermina šuti. Tam jednom, šta ima kad je sila? I meso je sila, vidi. Sila, to ti je sila. Kako je bilo malo. Eno malo ga nuda. Bravo, tepsiju, vidio. Kada ti budu ubijati. Bio. Nema, evo ću. Bravo, tepsiju. Nemam više jednog sada. Ajde, pala se ko Mirs. Nemam više ni dva noža. Znači, da sjeći. Ma, tam može negdje. No, to nije tako, da to je krivo. Ako kaže da je dobra, nije dobra. Ako kaže da ne valja opet. Pa to samo na skeju. Džemo, imaš šta između. Ej, evo mi je četvrti. Djedo, samo na skeju. Ti ne vadio se, jel? Ti za jadac. Hoću kad zvijem ima ruku, to. Radi se ugođa. Neću nikad i bez ugođa. To neće sigurno. Ja neki, kuda? Nije bude. Što se bava? Nimaj pečenja. Ajde, daj se. Živio, brzo. Oj, žn! Ja živio. Guzicu. Sad sam je nabio u kameru, malo me odmaknu. Da vidimo još koga,
šef. Ovo jelen muškarci znaju zašto. Muškarci znam. Jelen pio muškarci znaju zašto. Evo jelen pio. Hoću ko hljeba smijeti? Jeli obraćao. Jel? Vidiš, Hoću ko hljeba smijeti? Djeca ne pije, nema puno, Samo tesi još jednu, sad će staviti to. ne mere ovo. Sakrili su jako vidi. Pa mora i odatle, postalo još jedna plaćika ima. Da snimaj malo ovdje, snimaj tamo šta smo sve nabrali. I tamo malo. A naše gljivice, i tamo. I oni tamo. Da je puno jevo, ostaje da ponesemo gumu. Kud je sad vas? Mene i tamo, mene i tamo. Imalo koja da ne ode sam. Pobrani! Čo snimaš? Vraćam. Neko ti začepi. Kako li će zima, vidi ovdje ima. Ima ovo fino jebu, ne zna da snima je. Ovo snima, mora ona, vidimo Šta ti čelovi? čelovi. Ko ti čelovi? Evo i Vlauša hoće da Nosi da igra sa njom. ne podnosi. Najedno u životu nisam Ljudi moji, daj živo. živio do života. Džedo, koje ti je to već? Da čovjek zna kad ću umjeri. Trebala sam ići još paradajza uzeti danas sjećam tamo sa latom, ne, nima. Ona je sve sjekla. Odela još vidjeti to, nima nešto krastavnice. Neka nam pokrala, zakon doma, bilo je kovar, sad već da nima. Wow. Elčo, okreni se. Sad se okreni drugčije. Okreni se s leđa. Tako. Gdje ćete to? Gdje ćete, rekao? Onda je zbrisu. Punda? U kamionu. Gdje? Negdje s njim zađe, vjerita da auta sam s kamerom uključio. Popi se gore, pundo. Da izađi, pa nije to fazon, evo ga ti, vidi. Čuješ ti? A jesti, fer, evo ga ti. Čuješ ti? Aj ko te šiša. Čuj si malo? Tako da te snimim. Ženila si Marta? Nisam. Nisi? Da vidim ako zeleno.
Što rastaje? Pa mora opet. Ne može skopati, bo prebršiš, šta? Ono pripremio gore za pčela. Čekaj, gdje bježiš? Dinka, gdje si? Babo, Aha. hajde vino. U kogo su bolje kamenja, u mene ili vine? Čekaj, vidim. U kog su bolji. Kriško ono, kriško ono. Gdje nas čuje? Evo vam iza ovog. Jel, u kog su vece bolji? Pa, dobro je isto, zavisi kako ko voli. Čuki, čuki, čuki. Čuki, čuki, čuki. Mene svi bijeli. U koga su bolje? Ved pundo. Pundo, vi kak su mene. Sve je zlatni. Mam pita, to je mi. Hajde, ti sad kopri. Mi u koga su bolje, u nje sve bijele. Uka, kad su bolje, u nje. Ja zaboravim za tebe, što bi ja tebe čuvala. Po mojem. Ode pohoće lavice. Naruš! Daj probaj. Tato ga ružiš. Sad čisti auto, jel? Ja zaboravim, rekla mi tvoja žena da ga čuva. Po mene on mogu otići, gdje hoćeš. Eto ga iza leđa. Jaj, punda. Jelen, Vodi se. aj živjeli Jelen. Ne smiješ se pomoći. Jelen. Prazno. A ljudi znaju zašto, jel kako? Jelen čiju. Starci znaju zašto. Ja, tako nekako. Hvala. Evo vidi. Da njom mene sve nisam. Ima svaki šta je ovo? Pa lijepo digni tiku mala. Babu, gdje pundo? Sere ba, pusti ga. A gdje? Sere, hoće da ga snimim fino, on zasran on. A gdje je pundo? Eno ga na kamionima ga. Gdje? Da vidim. Punda! Punda! I ne vidi. Sere family, šta piše ovo? Unsere family, naša porodica. Rekao je njemu Naša Vasilj da se familija. on ofarbao. Je snio. Rekao je njemu kad je Rekao. zvao. Kaže, šta ima novo, šta ima viće, svi se išarali, isfarbali. A dobro, on Jaj mu glave, cuko. gledaj, Đeri jabuda. gledaj šiba. Nisu htjeli svi isto da se ofarbaju, onda drugčije. Ja, Seo je rekao Ja. Erminu, ima da se ofarbao, šišalj ste načela. Opet se ofarbao, kada on ide viće. eto, Znači, moraš naći. Čio pis. Ako nekako snimim se. Ovo sam uzeo onda iz jebanci. Znači sam imao dolam da sam ste kod Dževadan u kameru bio. to Šta je nije ono pokvareno. I onda kad sam otišao gore vidim ima ova jevtna bila. I sad sam one kasete sve od one kamere ponio da odem da snimim na CD-ku čekati. Ima još ono kad sam prvi put dolazio, sjećaš se?